Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Indra Wijaya dari SMK Ilman Nafiah ingin membuat kabel cross. Nah, pertama urutkan kabelnya dulu dari putih oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Kita potong dulu. Udah rata. Kita masukin. Sudah rata seperti siapa rata? Ya Allah. Seperti Nah, pas. Belum. Ya. sudah tinggal dikremping. Ini. Nah, sip. Kita grip. Bentar. Sudah yakin? Belum. Ternyata belum, coy. Nah, kita masukkan. Sudah. Apa sih? Nah, kita set. Enggak. Nah, sudah. Sip. Nih. Coba tinggal dites. Coba mari kita tes. Pelan-pelan masukinnya. Sini. Bukan. Nih. Nah, iya itu. Coba dicek. Kebalik. Coba dicek. Wah, ada salah nih. Ada yang tidak masuk kah? Kayaknya. Kenapa tidak nyala nih? Oh nih. Nah, kita cek Coba dulu. dicek ulang. Lanjut. Oke, kita masuk. Nah, tinggal di grip. Ya, langsung dikrimping. Nah. Coba kita cek itu Oke. Cek. warnanya. Di sini. Let's try and check. Balik. Alhamdulillah Tidak jadi. tidak jadi. Sepertinya ada kesalahan nih.